Tutan hi USA a bikin Indianapolis Phere Township ah sianginn kaimi kan fale kong nulepa le kan miphun zong nih theih herh ko rua tiah kan ruahmi chimnak kan ngei lai i keimah ka min hi Van Ceu Uk ka si. Indianapolis ummi ka si i Perry Township sianginn ah a ṭuanmi ka si i Perry Township ka ṭuannak kum 15 si. Perry Township ah Laimi Chinmi siangngakchia thong li reng lo kan ngei i kum 15 chungah hin tu hi Perry Township School in high school a awngmi minung thongkhat reng lo an si cang. I thongkhat reng lo a awngmi chung le minung thong li sianginn a kaimi chungah kum 15 chung keimah ka hmuhmi nu le pa nih theih herh ko rua timi te kha tlawmpal tu zan ah tawinak te van chim kan duhmi cu si. Education kong hi hmailei zongah a herhmi tete tu lawng si loin next zongah van peh ṭhan te ding si lai. Tu zan cu hika hin kum 15 chung ka hmuh a tawinak te kha a tlangpi deuh van chim kan i zuam lai. Pakhatnak ah, atu thongkhat hrawng a awngmi high school chung awngmi chungah hin, high school siangngak chungah hin mark ṭha ngai le scholarship ṭha ngai a hmumi hna hi zei bantuk dah an si timi ka chim ka duh. Hi hna hi a tam deuh cu Malaysia le Kawlram lei kum upa hnu a phanmi an si hna. Sinain mark ṭha ngai in awnnak hi ruang dah si tiah cun, hi hna Eli Lilly scholarship te hna a hmumi pawl hi an sianginn ka in ka zoh hna tikah an phak ka ca ai zuam bak i ca ai sem si mi an si. Ca a thiam ngaingai mi an si theng lo nain an i zuam ruangah an mark zong a ṭha i scholarship a ṭhami an hmumi an si timi te kha tutan ah chim ka duhmi cu. Ka chim duhnak a ruang cu hika ram kan phak tikah kan fale mirang holh an thiam colh lo nain a har tiah kan ruah ko na an i zuam ahcun atu i ka chimmi hna bantuk hin mark ṭha ngai awn khawh i scholarship hmuh khawh a si ko timi te kha nulepa nih nan theih dingah ka ruahmi si. A ṭhen nih kan fale ca an thiam lo ruangah, an ca har tukmi rang an thiam lo ruangah kha bantuk an si kho lo timi kha si loin i zuamnak kha a biapi tuk timi te tuzan ah hin chim khawh chim ka duhmi si. Hika an phak tikah kan fale nih phun tampi challenge, barrier an tonmi a um. Holh thiam lo ruangah siseh, culture ai dan ruangah, ningzah ruang le te bantuk ah mirang he an fonh khawh lo tak tikah harnak tampi an tong ko. Sihmanhsehlaw hi kan fale hna hi an i zuam ahcun, education kha biapi an chiah ahcun teinak an hmuh ko timi kha tuzan ah chim ka duhmi hna si. Asinain atu minung thongkhat hrawng lakah kan chimmi hna lakah si loin a dang mark ṭha hmu loin awnsawh awmi tampi an um ve. Cu hna cu zei bantuk dah an si tiah cun high school zong a dih lomi tampi an um i cu hna cu an phak ka in a min lawng a kai i cazuam duhnak nei lomi, a tlong sawsawhmi tampi an um. Cu hna cu a bik in nu le pa nih rianṭuan tak inn ah amah lawng a tlong i duhning a a tlong i hawile he a um tukmi hna kha, hna kha duhsa tein sianginn ah a thi tein kuak zuk, zudin le a hnu ahcun sidin te hna tiang kha bantuk a kaimi tampi kan hmuh hna. Atu zong ah hin Perry Township sianginn ah kan thinphan ngaimi cu kan fale hna hi minung ṭhenkhat cu nuamhnak lei, hawi he komh i cu bantuk thil ṭhalo tampi tuahnak lei kha an kal hna ca kan thinphan ngaimi si. Cucaah cun nu le pa nih atu ah kan herh ngaimi, kan theih herh ngai ti kan ruahmi cu kan fale an sianginn kainak ah hin zeidah an lawh timi kha nifatin te kan check hna herh. Sianginn a kai ma kai lo ti kha hlat a hau. A mark ṭha ma ṭha lo ti kha hal a hau. Sianginn ah midang nih nehsawh tong ma tong lo, a tha der ma der lo, kha bantuk kha parent involvement kan ti i cucu nu le pa nih kha bantuk i kan chambau tikah kan fale zong kha cu bantuk chambaunak ai thawknak kha si caah hika hin a biapi te nu le pa nih kan fale sianginn kainak ah an hlawhtling si ti kan duh si cun kan fale an cacawnnak hi nifatin te an cacawnmi, an homework online hin ka cun mark zong kha zohpiak khawh dih si, Skyward kan ti i cu bantuk zong cun zohpiak i an sining kha hlat lengmang hau. Cun mi zei he dah na komh, ho he dah an ton timi zong kha zoh a hau i a bik in nu le pa hrimhrim nih zan ah fale anmah lawng um ter loin rianṭuan caan zong thlen a hau i cu bantuk te khan kan fale an cacawnnak hi bawmh an hau timi te kha tuzan han chim ka duh. Cun kan fale nih atu high school, a bik in high school a kaimi nih kan fale an thei ding a biapi ngai ti ka ruahmi cu sianginn ah hin a cathiam lawng hi Kawlram bantukin ruah ding a si lo. After school activity kan ti i sianginn dih hnu ah program dang, bawlung chuih hi ti bantuk, lentecelh a dangdang i tel te zong hi a biapi taktak mi si. A bik in kha bantuk an i tel si ahcun scholarship hmuhnak zong ah a fawi i a dangdang thil dang tete zong ah khan anmah hawi le cachimtu sazate he hna zong pehtlaihnak ṭha an neih tikah kha bantuk kha scholarship hmuhpiaknak zong a ṭha. Cucaah cun kha bantuk sianginn kai tikah hin mark ṭhat lawng si loin nifatin te absent lo tein siangkai zong kha, attendance zong kha biapi an ruah. ziaza ṭhat kan ti i sianginn ah buaibainak mi he sik ti bantuk thil dangdang kuak zuk ti bantuk anmah nih sualnak neih lo zong kha biapi. Hawikom ṭha nih bantuk sianginn ah a cawlcanghnak ah hi bantuk ai tel ma tel lo community activities an ti i kha bantuk zong kha a biapi caah nu le pa zong nih fale kan theihthiam dangmi hna cu kan forh hna tikah ca lawng i zuam ti si loin sianginn program dangdang zong ah khan telter in nu le pa nih thlah le don zong kha nu le pa nih caan kan piak piak hna hau. I a ṭhen cu sianginn kai lawng kan kaiter hna i a dang ah telter kan sian hna lo tikah kha bantuk ah khan kan fale he anmah lawng an um mirang he zong an fonh kho taktak lo program dang an tel lo tikah kanmah kan fale lawng an um i kha mirang he zong komh khawhnak an nei lo. Cucaah cun hi a biapi ngaimi cu mark lawng si lo mirang he hna zong hawikom ṭha an nei i ziaza ṭha zong an cawn khawhnak dingah sianginn an kai tak hin program dang tete ah khan khi club ti bantuk a dangdang program telter kha biapi ngaimi si timi kha zong kha van chap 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 ka duh i tuzan ah tawite lawng kan tu lai kha vial lawng ka si law next ah hin scholarship zei bantuk dah an hmuh khawh ti bantuk scholarship zeitik dah sok ding a si Indiana te hna nih zei bantuk 21st century scholarship te hna hi phaisa zet hmuh ah dah hmuh khawh a si zeitik ah dah sok a hau ti bantuk cun fale ngakchia neimi nih zeitin dah nifatin te nu le pa nih kan tuahter ah duhsah te caan an thiam khawh an chap khawh lai timi kong zong kha detail deuh kan rak chim ṭhan te lai. Tu tan hi a voi khatnak si caah a tlangpi deuh kan rak chimmi si. A voi hnihnak kan rak tuah tikah detail deuh tamtling deuh cu kong cu kan rak than ṭhan te lai. Rak kan zoh ṭhan te kan sawm colh hna. Atu lio i a lar ngaimi kan ṭih ngaimi kan ti lai cu vawleicung pumpi nih kan thin a phan ngaimi coronavirus kong zong tlawmpal te van chim chap ka duh ko. Kan thei bantukin coronavirus hi China ram Wuhan in aa thokmi si December ni hra ah aa thokmi si. Sinain atu hi vawleicung ramkip ram 80 le ram kua atu hi hi zawtnak hi a karh cang ti kha kan theih. Cucu tuchun zong ah Indiana zong ah minung pakhat zawtnak a ngei ti kha kan theih chap i Indiana zong kan lau a zual ngaingai. I hi zawtnak hi ṭih ding a si maw si lo timi tlawmpal chim hmasa ka duh. Hi zawtnak hi ṭih tuk ding a si lo timi kha chim ka duh. Zeicahtiah cun hi zawtnak hi cu tlangrai bantuk pakhat a si i kan ṭihnak a ruang cu a khamnak si kan hmuh rih lo ruang le zawtnak thar a si caah a karh ran caah kan ṭihmi si. Thihnak tiangtiang tak i ṭihnungmi si lo timi kha pakhatnak a chim ka duh. Chawnh khawhmi si, ralrin ding le hi bantuk zawt kan kai lonak ding ah ei ralrin ding tu kha si timi te kha man langhter ka duh. Atu ah ramkip ah a karh cang i China lawng si loin atu ah a thimi tete zong hi a zawmi hi vawleicung ram pumpi ah tingkhat le thongthum reng lo an si i a thimi hi thongthum le zathum an si. I hi chungah hin ram nga China, Italy, Korea, Japan le atu US zong ah minung 12 kan thi. Asinain hi a thimi tuak tikah hin vawleicung pumpi a thongthum ca tlawm ngaingai ti a nun lonak ka van chim duhnak ruang cu America ah hin flu cumpi ruangah kum khat ah thong som nga reng lo minung an thi lengmang timi te kha chim ka duh. I cu zong cu tlangrai si ve ko le asinain tu virus hi thla hnih reng lo deng thla thum reng lo a si cang nain a thimi hi thong thum te hrawng lawng a si ko. I ka chim duhmi cu ṭih tuk ding si lo hi ruangah hin vawleicung pumpi kan thi lai nak so timi kha langhter ka duh. Sinain hi na hi nakin ṭih lung deuhmi cu zeidah si tiah cun hi zawtnak nih vawleicung pumpi economic i sumdawn tonnak le nunning kan eidin kong vialte pelte cu a hnursuan khawh timi kha van chim ka duh. Tu ah kan theih cang bantukin vawleicung khualtlawnnak vanlawng tampi an phi cang tikah atu China, South Korea zong atu ah vanlawng Kawlram luhnak an khap cang. Kha bantuk a sung a si tikah lamkalnak i tlawnnak kha a pit chin lengmang i cuni cun khualtlawn lawng si loin vawleicung ramkip eidin thil kan i kuatmi vialte zong kha a kham a donh tikah thil man atu i a kainak kha si. A bikin tu zong a facang a dih kan timi zong kha kha bantuk nih a van hnursuan caah facang kha a dih rih lo nain a dih lai ti phan ah kan cawk ruang a phakmi si. Hi kong ah hin tlawmpal te ralrin pek kan duhmi hna cu thil man hi a kai te kho men. Thil man si lawng si loin vawleicung stock zong a hnursuan caah tampi a tla. Cu ve bantuk in vawleicung thil hi a hnursuan khawh men nain ṭih ding si lo, facang lawng nunnak si lo i atu ah thil kan i cawk tikah atu ah Laimi lawng si loin Australian te hna zong ah a tissue kha dih viar an cawk. Kanmah lawng kan si lo, kan lau lau phu sinain tuchun ni ah ralrin kan pek duhmi cu kan ralrin ding si ko nain a hlei hluat tuk in overbuy an ti i facang te hna tun ko hla cawk a herh hrimhrim lo. Tin khat kan cawk a za a ra hrimhrim ko lai. A man belte cakai te kho men nain hi kong ah hin ti ding hrimhrim si lo, kan ralrin ding tu si. Zeitin dah kan ralrin lai? Tu ah an chim lengmang bantukin nifatin te atu le tu kut kha i ṭawl i atu Perry Township zong nih sianginn nih caan chuah kan chuahmi cu tuchun ah kut ṭawl tikah second pakul a tlawm bik satpia le ti in i ṭawl bak ding. A um lo sual cun sanitize an ti kut ṭawlnak kan ṭawl lengmang ding. Khuh tik le hachio tik ti bantuk hnap hnih tikah i huh ding, ka i huh ding si ko. Cu mi kut tlaih kha hrial deuh ding, mi zapi tam umnak ah kal lo ding, chuah lo ding. A bik in a zawmi nih cun tlangrai cungpi neimi nih cun inn ah a ben u ti kha tu hi an chuahmi si. Cu kanmah kan ralrinnak si selaw. Cunak i biapi tiah ka ruahmi cu nai hrawng ah Kawlram maw khua dangdang ah Kawl tlawn ai timmi nan si sual ahcun atu hi level 3 under level 3 health an ti mah kha level tang i a ummi ram tiah an khiahmi China, Iran, Korea, Japan, Italy mah hi ram ah hin tlawn lo ding ti si. Cu ram a tlawngmi paoh cu nan rak kir tikah a tlawm bik ni 14 chung inn na um lo ahcun leng ah chuah lo ding, zung rian zong ṭuan lo ding ti kha tu hi chuah an timhmi ca si. Cucaah cun kanmah kan Laimi zong Kawlram maw atu i kan chimmi ram nga nan tawn sual si ahcun nan vanlawng kir zongah khakha tanter khawh si caah kha bantuk khualtlawn lo kha rak ralring u. Khualtlawn nan timh zongah Kawlram ahcun tlung hrim rih hau kan kal tikah Korea pal hau, China zong pal hau kho men, Middle East zong pal hau. Cucaah cun tu lio ahcun Kawlram lei hrim tlun rih lo ding kha i tim hna usih ti kha khualtlawnnak kong kha i ralring hna usih ti kha ca kan duh hna. A bik in atu in dawr ngei tete zong siseh thil kong ah kanmah a bik in Laimi nih dawr ngei tete nih hi bantuk a si ruangah thil man kha a si lo ning tuk in kaiter lo ding timi kha ca kan duh hna. Zeicahtiah cun cozah zong nih hihi a duh lomi si i mi pakhat khat nih report nan ton sual si ahcun khakha cozah zong nih issue neih khawh, legal issue neih khawh si. Sinain a hrampi thil a kai tik i nan laknak a kaimi nan kaimi cu a phung si. Sinain nan cawk ciami a kai rih lomi thil kha atu ah fanghra nan cawk cangmi kha a thi bantuk thil ruangah sawng nga hna nan zuar cun makha kha taza cuai khawh si. Cute cu thil sining hi kan theih lo ruangah kan duh nung tuk hakkauh tuk in thil kan tuah sual cun kanmah cungah ṭhatlonak a phan kho timi te zong kha hika i kanmah US pumpi a dawr a tuahmi kan si ah thil a cawmi zong nih i theithiam hna usih. Bantuk kong te ah khan ralrinnak pakhat le pakhat kan thil theihmi te kha i cheuhbau hna usih ti kha cute cu tutan ah hin van telhchih kan duhmi si. Tampi kan lawm.